Rifumo ra kumeka la Xipopani. Ra kumeka swinene hala ka ndhumba ya mina ya vumbirhi Xikolo. Oh, I learned that. Timbirhi. Okay. Tirhisa tindhumba timbirhi. Yini ku hambana ka tona? Ta hambana. Muletiwa. Eta vanhu va swi swo lunga le ndhumba leyi. Se liya tihanyi ntsena. Ikhensa ku va mi nghenisa ka vanhu va lunga. Lera lo ma swi kota na ku endla leswa swa tihanyi. Na swi kota. Loyi la swi swa straight. Like funny mega shock I do kereke ni nghenini ka nkarhi wa sweswi a na ha ri ku nghenini. Why? A va hani laha. Okay, hi lexi xin'wana xivutiso xa serious. Mi tshama mi loya munhu a fa? A ni tshama ni swi endla. Mi va loya mi tlhe va hanya? Ma swi navela ku tikuma mi ri vukati nga sesi? Ya na swi navela. A mi ngo to fika mi n'wingi mi va teka mi ku va yini ku va yini? Hayi na order ngopfu. Mina mi hlekisani? Mi hlekisani ha. Okay. Hey guys, n'wina va ku a mi na vanhu mi lava swilo swa serious. Hi lava Malansuku la. Munhu nga yi xavanga nyoka yo xaviwa loko mi va hakarhini. Nyoka ya Mkwembu a yi voniwi hi matihlo. Hi ximoya. Va ta yi kuma tihlolweni, va ta yi kuma ka lavo porofita loko ri va swi vona. Leyi ya Xikwembu a wu yi hakarhi la. Loko vanhu va hakarhi tinyoka vo lo xava laha Kruger. Ko tirhisa nyamhamba nyana la ku na swibodze la mutilowa swi kona hala ya ku na swinyanyana. Se mara munhu loyi fanele swi nyika nyana mhamba ku swi ya hansi. Swa hanya? Swi kona swi vona. Malonga? Kwala handle. Ene xi borha hi ku xi kelema ngopfu. Ku kelema xinyanyana? Xibodze. Ma swi vona. Mi swi kuma kwe? A xibodzeni lo nyiketiwa xona. Xi lo va tsandza van'wana va ta va xi tisa kwa. Loko ni ta xi kota. Ni ku hayi ni ta xi kota. Sesi leyi i yo saseka ne mara ya loya. Mi nga va hisa va sala ni tsarisa sweswi va kha vantshwa va loyi. Ku ri mheme endliwa swona. Ile pfumeleni na